Hashi inerteqqutaajunnaarli. Hashimmi inerteqqutaanera ajornartorsiummik annertunerulersitsiinnartartoq angut inuusuttoq Nuummiu isumaqarpoq. Jeg synes, at man skal lovliggøre hash. Inuugujoq pingasunngornermi maajip 25-ani Qanorooq allanilli aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Naqqiissuteqaqaallassaagulli Naalakkersuisut Inatsisartuni ilaasortat misissugassanik quinissaanut kajumissaarutaat aallaavigalugu Inatsisartuni ilaasortanik apersuininni naggasiutitut oqaatigisanni paatsoornarsinnaasumik ippassaq oqaatigisaqarpunga imatut: Inuit Ataqatigiit apersorneqarnissamut peqataajumanngitsut. Tamannali eqqoqqissaanngilaq, Inuit Ataqatigiit apersorneqarnissamut peqataajumapput, kisiannili Naalakkersuisut queqqusinerannut peqataajumannginnerat matumani pineqarluni. Paatsoornarsinnaasumik oqarsimanera ajuusaarutigalugu utoqqatsissutigingaarparput. Taavalu ilanngutassianut. Naalakkersuisunut ilaasortap Quaata Akua ikiaroornartortaqarpat pineqartoq naalakkersuisutut tunuartinneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaa. Naalakkersuisunut ataatsimiigiarpunga, quiartuutigalunga. Naalakkersuisut qulingiluaasut qui ikiaroornartumik akoqarnersut paasiniarlugu ippassaq puisinneqarput. Ersarissamik oqariartuutiginikuuarput Naalakkersuisut nultoleranceqarput ikiaroornartumut. Tassa. Tassa arlaat ikiaroornartoqassappat qua taava peersitaasoq? Nultoleranceqarpugut, tassa isumaa taanna. Tamannalu illuatungiliuttuni qineqqusaarutaannartut isigineqarpoq. Imatut paasariaqarpoq, taamaallaat nuannareqqusaarneq tunngavigalugu uani sulisoqartoq. Isumaqarpunga quisitsinikkut ajornartorsiut qaangernavianngikkipput. Jeg synes, det er et helt forkert signal at sende. Jeg synes, det er Kukkusumik takutitsiniaaneruvoq. Aamma politikkikkut asuli pinertut isigaara. Inatsisartunut ilaasortat quutik hashimik akoqarnersut misissortissanerlugit namminneq tamanna aalajangiivigissagaat Naalakkersuisup siulittaasuata oqaatigaa. Ilisimatitsisernikuuvugut taamaaliortitsiniarluta. Taava Inatsisartut, Inatsisartut taaniipput, Inatsisartut siulittaasoqarfiat taassuma isumagiumaarpaat. Naalakkersuisut quereerput, aamma Naalakkersuisut tassa nultoleranceqarput ikiaroornartumut. Jeg tisser ikke en kop. Det gør mig til en bedre politiker, og jeg gør det. Qoorsiuinermut puumut quiнаvianngilanga. Taassumami politikerisut pitsaaninngortinnavianngilaanga. Ilissi Inatsisartuni ilaasortat quisinneqassagussi, IA-minngaanniit peqataajumaarpisi? Tassa inuit namminneq ataasiakkaarlutik namminneq kajumissutsimik, kajumissutsit aallaavigalugit quisussaammat inuit allat sinnerlugit uanga oqarsinnaanngilanga, kisianni uanga oqarsinnaavunga uanga ikiaroorneq ajorpunga, sooq quisinneqassaanga, sooq ilaasortaqatigut ila inuit ikiaroorneq ajortut quisinneratigut ajornartorsiut qaangernaviannginnatsigu uanga isumaqarpunga tassani akissaajaataallunga piffissaajaataasariaqanngitsoq. Hashili inerteqqutaajunnaarli. Hashimmi inerteqqutaanera atornerluinermik ajornartorsiummik annertunerulersitsiinnartartoq angut inuusuttoq Nuummiu taama isumaqarpoq. Haship ammaanneqarnissaanik siunnersuuteqartoq ullumi pulaarparput. Hashi inerteqqutaajunnaartariaqartoq isummerfigineqarpoq. Jeg synes, at man skal lovliggøre hash. Isumaqarpunga hashi inerteqqutaajunnaartariaqartoq. Taamaasilluni ajornartorsiut isipsaaniilissaaq aamma aaqqiivigineqarsinnaalissalluni. Og løse dem sådan. Hashillu maannakkutut inerteqqutaanerani ajornartorsiut alligaluttuinnarsimasoq Aqqalu Engell isumaqarpoq. Maanna illoqarfimmi hashimik tuniniaasartut toqqorlutik tuniniaasarput. Ammasumilli tuniniaaneq pitsaanerusorineqarpoq. Det er et frit marked, det er derude. Killeqanngivissumik tuniniaasoqarpoq. Naalagaaffiulli aqulertuuppagu allanngussagaluarpoq. Akiititat ikiaroornartullu akui aqunneqalissagaluarput. Hashilli ammaanneqavinnissaa maanna piffissaasorineqanngilaq. Taamaattoq nakorsaatitut atorneqarsinnaanissaa Folketingimi eqqartorneqalermat apeqqut tamanna nunatsinni aamma qaqinneqartariaqartoq Inatsisartuni ilaasortamit nassuiarneqarpoq. Soorunami aqutaallunilu ingerlasussagami nakorsaatitut taanna nakorsanillu innersuunneqartartussaalluni, taanna eqqartuiffigineqarsinnaavoq, uagut nunatsinni aamma eqqartussagipput, eqqartussagunnarsivarput. Hashilli tuniniarneqarnera Namminersorlutik Oqartussanit aqunneqaleraluarpat tunisinermik aningaasat isertinneqartut atornerluisunik katsorsaanermut atorneqarsinnaasut Aqqalu isumaqarpoq. Man kan jo gøre det sådan, at misbrugerne Atornerluisut hashimik pisiffigisartakkaminit ikiorneqarsinnaassapput. Aamma hashimik tunisinermi isertitat katsorsaanermi aningaasartuutinut matussusiisinnaassapput. Omkostninger af behandlingsstederne. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassi. Ikiaroornartup nunatsinni inerteqqutaajunnaarsinneqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaava? Ersarilluinnartumik naalakkersuisooqatigiit oqariartuuteqarput ikiaroornartumut nul-toleranceqarlutik, aamma taanna attattuaannartussatut isikkoqarpoq. Taanna pingaartipparput pissutigalugu aamma nalunnginnatsigu ikiaroornartoq ullumikkut qanoq ajornartorsiutaatigisoq. Aamma takusinnaagatsigu nunani allani soorlu ajornarunnaarsinneqarnerata kingornatigut qanoq ajoqutaatigisumik sunniuteqartoq, assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartoq pissutaalluni. Kisianni aamma biilinik ajutoortartut amerlipput. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Taamaammat inuiaqatigiinni taamatut pinissarput akissaqartinngilarput. Naalagaaffiit ilaasa soorlu taamatut inerteqqutaajunnaarsitsinermik kingunerannik naalagaaffik aningaasanik isertitaqarnerulertarsimavoq. Tamanna qanoq arlaatigut iluatinnartortaqannginnami? Isertitaqarnerulersinnaavugut kisianni eqqarsaatigisariaqarparput hashsukuusertut taava qanoq amerlatigilissappat. Aamma tamakkua sillimaffigisassaapput nunatsinnut aamma nanertuutaasussaasut. Taamaammat uagut naalakkersuisooqatigiinni isumaqarpugut tamanna aqutissaanngilluinnartoq. Akilersinnaanngimmat inuppassuit aamma ikitsigaluta. Uani ilanngutassiami inuusuttup oqaatigaa taamatut imaattoq inerteqquteqarneq ajornartorsiummit annertunerulersitsiinnartartoq, arlaatigut tamanna eqqunngila? Isumaqarpunga taanna misilittakkat takutitat soorlu Coloradomi taanna takutinneqareertoq, ajornartorsiutit annertuneruliinnarput, hashsukuusertut amerlipput, ajutoortartut amerlipput, taavalu aamma pinerlunniartarneri annertusipput, ataatsimut isigalugu aningaasartuutit annertusipput. Taamaammat isumaqarpugut nunatsinni taanna aqqutissaanngitsoq. Aamma inerteqqutaajunnaarsikkaluarutsiguluunniit takorloorneqartariaqarpoq ikiaroornartut hashiminngaanniit suli sakkortunerusut nunatsinni aningaasarsiutitut atorniarneqalissappata ulorianartorujussuuvoq. Unami nakorsaatitut atorneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu soorlu Inuit Ataqatigiinniit Agathe Fontanep oqaatigaa aammalu Folketingimi eqqartorneqartalereersoq haship nakorsaatitut atorneqalersinnaanissaa. Taanna periarfissatut arlaatigut eqqartorneqarsinnaava? Isumaqarpunga nakorsat avataatigut uagut inuinnaat nakorsat ilinniarsimanngitsugut ullumikkut ilisimasagut tassunga tunngatillugu suli immaqa killeqartut. Kisianni peqqinnissaqarfiup nammineerluni oqariartuutigivaa nunatsinninngaanniit haship ikiaroornartup nakorsaatitut atorneqarsinnaanera innersuunnagu tunngavilersuutigivaa peqqinnissaqarfiup ullumikkut nakorsaatitut atorneqartut hashiminngaanniit pitsaaneroreermata. Kisianni isumaqarpunga soorunami ilisimasat suli annertunerusut pissarsiarissallugit soqutiginaateqartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Imatut paasivara. Piniartut puisit amiinik 4000 koruunit tungaanut tunisaqaqqaarlutik ameerutitik tigusarunnaartussanngorpaat. Taamaalilluni ameeruteqarnerit tamaasa aningaasat ingerlaannartumik tiguneqartalissapput. KNAPK Great Greenlandilu tamanna pillugu ippassaq isumaqatigiissuteqarput. Iluaqutigisussapilussuugaat uani saniatigooqartarnermut ilaqutariippassuarnut eqquinerlussimanera massakkut ingerlaannaq ameernermini tigusinnaanngoramik. Piumasaqaat taanna Naalakkersuisut aalajangiinerisa kingorna januaarimi atuutsinneqaleraluarpoq, maannali tassa atorunnaarluni. A/S Inissiaatileqatigiiffik INI ippassaq marlunngormat ataatsimeersuarnermini 2015-imi akileraarutit ilanngaatiginagit 5,8 millioner koruuninik sinneqartoornini akueraa. Missingersuutigisaniit pitsaanerusumik angusaqartoqarpoq, sinneqartoornermullu pissutaavoq isertitsissutaasimasut missingersuutinut ilaannginneri kiisalu allaffissornikkut sipaarniuteqarnerup iluatsissimanera. Piginnittut tassalu Namminersorlutik Oqartussat ukiumut angusat iluarisimaarpaat, siulersuisullu tamakkerlutik qinigaaqqippput, siulittaasoralugu Jette Larsen. Qimmit naalliuttut toqorartullu qimmit nappaataat tuniluutipiluttarnera akiorniarlugu qimmit pinngitsaalisaassummik akiuussutissamik kapoorneqartalernissaat Naalakkersuisut inatsisiliornialerpaat. Inatsisissatut siunnersuummi massakkut tusarniaassutigineqartumi qimmit nappaataannut aamma parvovirusimut 2017 aallarnerfigalugu pinngitsaalisaassummik kapoorneqartalernissaat siunnerfigineqarpoq. Suliniutip 2017-imiit 2020-mut 10,2 millioner koruuninik landskassemut akeqarnissaa missingersuutigineqarluni. Nunatsinnilu qimmit tamarmik parvovirusimut qimmit nappaataannullu akiuussutissamik kapoorneqartalernissaannut inatsisitigut pisussaaffiliussanngortinneqarneq suliniutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit aamma savaatillit peqatigiit suliniaqatigiinniit aqqutissaasorineqarpoq pisariaqarsorinneqarlunilu. Savaatillit siulittaasuat Frederik Frederiksen tallimanik qimmeqarpoq. Tamarmillu akiuussutissanik kapoortinnikuuai. Qimmeqarneq ujuttani pingalaartikasiigami. Savarniarnermi iluaqutigisaqigatsigit aamma annaariataartassigitsigit taamatut. Ujuttuni akilersinnaannginnami kapinngitsoornissaa. Qimminut inuussutissarsiutigalugulu sulinermut atatillugu pigineqartunut soorlu qimuttunut aamma savaatillit qimmiinut akiuussutissanik kapoorinerit landskassemiit akilerneqartassasut inatsisissatut siunnersuummi siunnerfigineqarpoq. Taamaammallu. Pinngitsaaliissummik kapineqartalernissaat taanna tikilluaqquarput aamma qilanaarivarput. Qimmit parvovirusimut qimmit nappaataannullu akiuussutissanik kapoorneqartalernissaat inatsisitigut pisussaaffinngortinneqarnissaa savaatillit peqatigiiffianniit aamma ajoriffissaqartinngilaat. Uanga tassa taanna ajoqutissaqartinngilara aamma pisariaqartipparput qimmit akiuussutissamik kapineqarnissaa. Tassa nappaammik eqqigaannginnissaa tunngavigalugu. Aningaasarpassuillu kapoorinissanut atorneqalernissaat pissusissamisoortorineqarpoq. Ilumoorpoq nunatta pisussaaffimminni taanna naammassinilluarneratut isigisariaqartoq. Tassa nunatsinni imaluunniit nunatsinni kisiartaavoq qimmit qimuttoq Issittoq qimmiutut siumugassanngornikuunera akuneqanngitsoq. Taamaammat tassa nunarput aamma pisussaaffeqarpoq immikkut. Taannalu aamma soorunami akeqarpoq. Qimmit akiuussutissanik kapoorneqarsimanngippata piginnittup akiligaanik qimmit toqunneqarnissaat kommunalbestyrelsip sulissutigisassagaa inatsisissatut siunnersuummi allaqqavoq. Qimmillu tamarmik akiuussutissamik kapineqarnissaat pisariaqarluinnartoq uumasut nakorsaanit naqissuserneqarpoq. Det hjælper kun, hvis alle hunde bliver vaccineret. Akiuussutissaq aatsaat qimmit tamarmik akiuussutissamik kapitinneqarsimagaangata iluaqutaasarpoq. Tamakkiisumimmi nappaammut illersuisinnaanngilaq. Inatsisissatut siunnersuut ukiaroq Inatsisartunut saqqummiunneqarumaarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen pineqartoq pillugu apersorussimagaluarparput. Sulialli suli ingerlanera pissutigalugu oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Ukrainemiut timmisartortartuat sorsunnermilu tigusaasoq Nadia Savchenko Ruslandimit iperigaasoq Kievimut ullumi tikippoq. Дуже вам дякую всім людям за те, що ви Tamassi uannik sorsuuteqarsimanissinnik qujassutissaqarfigeqaassi. Tamatta iperagaanissatsinnik sorsuuteqarpusi. Uanga taakkunannga siulliunera aalajangiisuunngilaq. Ukrainemiut præsidentiat Petro Poroshenko aamma russisk præsidentiat Vladimir Putin ukioq manna siusinnerusukkut isumaqatigiissutigaat Savchenko russinik sorsunnermi tigusaasunik marlunnik paarlaanneqassasoq. Nadia Savchenko Ukrainep immikkoortuani Kangasissumi assortuussaaqisumilu russit sakkutuuinik toqutsisimasutut ukiuni 22-ni parnaarussaassutut eqqartuunneqarpoq. Taannaarnaq russit immikkoorniartunit tigusaavoq isertortumillu Ruslandimut eqqunneqarluni. Tassanilu eqqartuussivimut sassartinneqarluni. Irakimi illoqarfimmi pingaarutilimmi Fallujami akiuunerit ullumikkut sivikitsumik unikkallarput. Irakimiut sakkutooqarfiat sakkortuumik saassussinermikkut Islamisk Stat illoqarfimmit anisinniarpaat. Sakkutooqarfik Amerikamiut aqutaannik silaannakkut saassussinermik tapersersorneqarpoq. Sakkutuut naalagaaffimmut attuumassuteqanngitsut saassussinermi peqataapput. Illoqarfiup tigusarinissaa suliassaasoq imaannaanngitsoq naatsorsuutigineqarpoq. Ilaatigut inuinnaat tuusintilikkaat suli illoqarfimmiinneri pissutigalugu. Illoqarfik Islamisk Statinit ukiuni marlunni tigusaaqqavoq. Qaqortumi Amutsivik kikkunnik ingerlanneqalissanersoq Kommune Kujallermiit suli aalajangiivigineqanngilaq. Amutsivimmik ingerlatsisut kingulliit LNS suliffeqarfik qimassallugu ulluni makkunani torersaaleruttorput. Qaqortumi Amutsiviup torersarneqarnera ulluni makkunani ulapputigineqarpoq. Vi er i gang med at få ryddet op, hvad vi har hernede. Maani torersaaleruttorpugut. Eqqagassat immikkoortiterneqarput, qisuut savimerngillu igitassat maanngaanniit piiarneqassapput. Suliffeqarfimmi LNS-ip Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubiinisiorfimmi suleqataanissartik aallutilertussaamassuk Amutsivimmi ingerlatsinerat tamaanga killeqarpoq. Skal vi have pakket vores ting i container og Atortut containerinut inissitsiterneqassapput maanngaanniillu peerneqassallutik. Taamaaliortoqareerpat kommuni illuutini tigoqqissinnaaniassammagit. Så har vi så den røde bygning herovre. Qaammatit marluk matuma siorna Amutsivik Kommune Kujallermiit ingerlatsisussarsiuunneqalerpoq. Ingerlatsilerusussinnaasuniillumi kikkuunersut qassiunersullu oqaatigineqarsinnaanngikkaluartut saaffiginnissuteqarsimapput. Ja, vi har modtaget nogle tilbud. Aap, neqeroorutinik arlalinnik tigusaqarpugut, ajoraluartumik annertunerusumik oqaaseqarsinnaanngilanga. Neqeroorutigineqartut sapaatip akunnerata tullianiit aatsaat suliarineqalissammata. Qaqortumilu Amutsivik Kujataani Amutsivinni kisiartaasoq qanoq ingerlanneqalissanersoq imaluunniit nutaamik ingerlatsisussarsiuunneqaqqittariaqassanersoq sapaatip akunnerata tulliani Kommune Kujallermiit aalajangiunneqartariaqassaaq. Nu skal vi så vurdere det, vi har fået ind. Neqeroorutit tigusimasagut nalilersoqqaassavagut, illersuit pigineqartut Amutsivittavialu kikkunnit ingerlanneqalissanersut suli paasinarsivinngilaq. Sapaatip akunnerata tulliani tamanna ilisimasaqarfiginerulissagipput neriuutiginerssavarput. Amutsiviullu eqqaani torersagassaqaqimmat torersaaneq suli ingerlanneqarallassaaq. Og vi regner med, at det skal tage cirka en 3 uger i alt. Sapaatip akunneri pingasut suli torersaanissarput naatsorsuutigaarput. Sapaatip akunneri pingasut qaammalluunniit ataaseq suli maaniittussaavagut. Qaqortumi Amutsivik illorsuillu Amutsivimmut attuumassuteqartut pingasut Kommune Kujallermiit ingerlatsisussarsiuunneqarput. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi Qanorooq, aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut aasiit, unnussiorluarisilu.